Bob Proctor escuchaba estas afirmaciones en la mañana y en la noche. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua.
Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua. Me siento feliz y agradecido ahora que el dinero fluye a mí en cantidades cada vez mayores desde múltiples fuentes de forma continua.